tal? Bienvenidos a otro vídeo más de Show Team Action. Hoy traigo un viejo conocido en el anterior canal, por favor. ¿Qué? Vamos por aquí, espera, sí, un recordatorio de los Y pues hoy venimos a presentarles el primer vídeo del canal. ¿Verdad? ¿Podría considerarse tutorial? Sí, yo creo que sí, ¿no? Un vídeo tutorial, review, sí, un poquito amateur. Así que venimos a presentarles la primera serie del canal, que va a ser Airsoft para principiantes, ya que son muchas personas que me han preguntado que con qué empezarían jugando a Airsoft, cuál sería su réplica, por qué no me quiero gastar mucho, etcétera, etcétera, etcétera. Os traeremos lo que viene siendo las armas más entre baratas y económicas, pero también de buena calidad, ¿no? Sí, pues te vas a un tirapistacho, ¿sabes? Así que, nada, pasamos con el vídeo. Vale, empezaríamos con el MP5 como arma principal. Yo creo que lo básico a la hora de jugar a esos. En cuanto a réplicas, estamos hablando en este vídeo, porque también podríamos hablar en cuanto a equipación, ¿vale? Vamos a tratar solo de réplicas. Empezaríamos con una réplica, un MP5 de cima, acabada en polímero, ¿vale? Todo plástico, tiene silenciador extraíble, que está por aquí, tiene silenciador y... hay que decir que es muy feo el silenciador. Sí, a ver, el silenciador es horrible. Es como, yo qué sé, un pene, Bueno, aparte de la pero es bonito con silenciador. Pues eso, tendría el silenciador extraíble, ¿vale? Con toda acabada en plástico, vuelvo y repito, pero con buenos interiores. La réplica se iría sobre unos 100 y nada euros, porque incluso por 98 euros creo que la consiguen aquí, al menos en Canarias, ¿vale? Una réplica muy económica. Creo que sale bastante rentable. Ahora veremos las dos alzas y demás. Se ve bastante bien. Trae una batería de pila, ¿vale? Normalita. La verdad que da bastante potencia a la réplica. Ahí la tienen, es la que trae de casa, la de cima, conocida batería negra. La sencilla, Sí, la de siempre. Y poco más, la verdad, que destacar sobre esta réplica. Muy económico, vuelvo y repito. Yo creo que para principiantes está muy bien. ¿Por qué? Porque tiene un muy buen manejo. Y no solo que tenga muy buen manejo, sino a la hora de disparar también es bastante bueno, ¿vale? Bastante precisión la réplica. El juego no se suele regular y después haremos unas pruebas de tiro, ¿vale? y sobre todo bastante cómodo, ¿no? A la hora de ir por ahí suelto por los mapas es bastante cómodo para ir en plan en CQB. Sí, es más, es una réplica que incluso recomendaría para niños que están empezando a jugar sobre 13, 14 años, ya que es una réplica con poco peso, muy ligera y que podría resultar bastante cómoda a la hora de jugar a un niño pequeño. Tendría un cargador de 500 bolas, ya que para mí es muy bonito, porque tiene la simulación de las balas que se quedan por un lado, ¿vale? Las bolas, 500 bolas, se meterían por aquí, en un zoom acercándose de cámara. Ahí tendrían las bolas y el mecanismo sería, ya que están los dos unidos, sería hacia un lado, ¿vale? Vuelvo y repito, para mí bastante bonito, bastante cómodo el cargador también. Aunque en realidad un poquito excesivo realmente, de las 500 bolas. Sobre todo para... Depende realmente, porque hay gente que gasta muchas bolas y hay otros que... Eso es otro vídeo. Y más empezando. Sí, más empezando. Tenemos aquí al compañero, enfócale la cara. Que la primera vez que lo iba a jugar a eso, aun si te grababa, ¿vale? Que era con tus bolas, te daban tus réplicas, tus bolas y tu ropa. La verdad. El señor tenía un cargador de 350 bolas. 350. Y eran desde las tarde hasta las 8. 8:30. Y a las 5:30 no tenía bolas. 6. 350 bolas. 6. Pero eso sí, es que fue la primera vez, me pregunté y se... Sí, y dispara. Santiago, ¿qué? ¿Sabes? De eso que salía y hacía el hombre... ¡Hostia, ¡Ya vamos, coño! Sí, la verdad que es una motivada bastante increíble. Temas de batería. Para empezar no se suele hacer, pero personalmente recomendaría para una réplica así, ¿vale? Una batería LiPo de 7,4. ¿Por qué? Porque la de 11 es muy excesiva para una réplica con los interiores estos. Son unos interiores que están bien acabados, pero una de 11,1 revienta. Le reventaría. O sea, te sale el gearbox y el motor por aquí, ¿sabes? Sí, ¿sabes? Se Creo que una de 7,4
comando estaría bastante bien. Da buena agilidad a la réplica, si es lo que busca, un poquito más de cadencia a la hora de disparar. Y más nada que destacar. Pasaríamos como secundaria este revólver que ya lo hemos enseñado. Pongo este revólver como ejemplo de réplicas para principiantes. ¿Por qué? Porque es muy importante tener una secundaria dentro, ¿vale? Porque en cuarto cerrado no puedes entrar con una grande porque puede ser premio de mágica. Entonces, siempre hay que tener una secundaria. ¿Por qué pongo de ejemplo esta réplica? Aunque no la recomiendo 100% para empezar, porque es muy tosca. Pero si te gustan los revólveres con una réplica de este estilo, una secundaria de gas sin retroceso, muy económica, que creo que saldría bastante bien a la hora de empezar a jugar, porque cuesta 30 euros y te da lo que te da una con Globo. Lo que tiene el Globo es que es más guay, ¿no? Ves a la Globo, por ejemplo, la 23 que tengo, ves que dispara y si tú yo juego, pero se nos va a 80 euros. Entonces, quiero hacer para empezar un inciso, ¿no? Yo esta réplica ya la estuve probando en partidas y la verdad que me hice a bastantes tiras, no, se podría decir, porque Es muy cómodo. a la hora de apuntar y todo súper cómodo, ¿vale? Es verdad que para ponerla, para guardarla y todo eso es un poquito más incómodo porque es más larga de lo habría que normal. comprar una funda especial. Sí, una funda especial para esto, ¿vale? Pero aún así, para lo que cueste yo creo que sale muy bien y muy barata. Y bastante buena, por decirlo así. Bastante rentable, la verdad. Porque se han caído un par de veces ahí. No ha pasado nada. Sí, sigue vivo, ¿no? Ya tienen la review en el canal, así que se las dejo por aquí debajo en la descripción que tienen ahí. Y yo creo que hasta aquí podríamos finalizar esto. Pero voy a meter dos cositas más, que serían un cuchillo. ¿Por qué para un principiante un cuchillo? En verdad el cuchillo es para avanzar. Sí, mira, tengo un cuchillo y Pero- si te vino Pero ¿qué pasa con el cuchillo? Que aunque mucha gente no tenga cuchillo, o lo tenga por decir, Dios, tengo un cuchillo, qué guay. El cuchillo te puede salvar, porque si a ti te dan en la réplica, tienes que dejar la réplica y estarías eliminado. Pero si tienes un cuchillo que no cuesta 30 euros, sino cuesta 7, puedes seguir jugando. No es lo mismo jugar a cuchillo que jugar a réplica, obviamente, tienes que estar paciente. una sorpresa es grande. Bueno, venga, Vale, pues después del ejemplo de cómo utilizar un cuchillo, quiero que salgamos con el tema de las bolas. Bolas 0.25, estos son 25 también, lo único que están metidas aquí, la del biberón, que es para cargar rápido el cargador, ¿vale? Pero es la misma. Bolas, por favor, 0.25 para fusiles, 0.20 para... 0.25 para fusiles, por favor, para todo el mundo que empiece en Airsoft. Enfoca aquí. Enfoca aquí, que sé que está un poco mal escrito, ¿por qué? Porque enfoca ahí en eso. Biodegradable. Biodegradable. Biodegradables. Por favor, de verdad, toda la gente que empieza a jugar Airsoft sin el mundillo, bolas biodegradables. Platini, no te voy a hacer spam porque no me he regalado nada. Pero es que no se le hiciera así, ¿eh? Ojito al otro. Sin problema. Si te fue un poco descarado el spam ese, Sí, pero sí. no fue apostado, no está pagando nada, ojalá no estuviera pagando nada. Pero biodegradable, por favor, ¿por qué? Porque actualmente se juega mucho en los campos, se juega mucho en sitios abandonados, sitios donde hayan bosques, árboles, parajes protegidos, sé que se juega mucho, sobre todo ya no aquí tanto en Canarias, sino en Península, se juegan muchos bosques y muchos sitios. ¿Qué pasa? Que si no se compran bolas biodegradables, aunque sean 1 euro o 2 más caro que te gastes, te ahorras estar recogiendo. ¿Por qué? Porque llegará un punto en que si todo el mundo sigue jugando y no se compran biodegradables, las bolas tardan miles de años en destruirse. Exacto, ¿por qué? Porque son de plástico. El plástico tarda mucho en biodegradarse. En destruirse, ¿sabes? Exacto. Entonces, ¿qué pasa? Que si vamos a jugar a sitios donde haya sitios naturales, bosques, etcétera, va a llegar un punto en el que solo hayan bolas y nos hagan señores que juegan a y nos corten el rollo. Así que por favor, bolas biodegradables, que cuestan un poquito más, o depende de la marca. Sí, depende de lo que estas son las marcas. Sí, no son más caras. Pero bueno, de verdad, biodegradables, así que pasamos con la prueba de tiro. Pues empezaríamos con la prueba de precisión y de potencia. Disparo a 5 metros, Jeremy con el revólver y yo con el MP5. A ver quién tiene más puntería, ¿no?
Bueno, mira, Vale, se podría empezar subiendo las bolas. Sí, ¿no? Yo creo que es una eso- cosa bastante buena. ¿no? ley de Murphy de la Cuando se suben las bolas, dispara. Es algo que te enseñan en la guardería de la vida. Vale, veamos. Vamos a hacer 5 tiros al blanco, ¿vale? Aquí tengo los 5. Bueno, pues ni tan mal. Tienen 2 ahí, al 8, al 9. Vale, bastante bien, ¿no? De momento no hay que. Esta no se vale que aquí fue. Ahora vamos con la prueba de tiro. Bueno, pues vamos ahora con la prueba de tiro del arma, ¿vale? De la pistola. Vamos a ver qué tal se me da, porque ni mal. Ah, espérate, ¿me queda una? ¡Qué buena! ¡Qué buena! Yo sé. ¡Hostia! ¡Qué puntería de energía! Vale. Vale, como verán la puntería mía no es que sea muy buena, ¿vale? Pero a una Déjame persona tirar un tiro a mí. creo que sí le... Déjame tirar un tiro a mí, déjame ver. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, ay, Este fue ay. fake. No, ese no fue fake. Vamos un poquito, la verdad, estamos un poquito. A ver, para darle a una persona realmente... Está pues, doyeta, pues le da, ¿sabes? Porque una persona es como algo así, ¿sabes? Y le das perfectamente. Vale. Vamos a pasar ahora con la última prueba de tiro que va a ser unos 15 metros. Exacto. 16,5. Prueba de tiros, 15 metros. Uno fuera. Sí. Vamos a ver cómo fue eso, porque la verdad que no tengo ni idea. ¿Vale? Bueno, los tiros muy agrupados. Sí. Los disparos muy agrupados. Como ven es un subfusil, ¿sabes? A 15 metros ya se empieza a notar un poquito, pero va bastante bien. Es lo mismo, a una persona se le daría perfectamente, irían todos dentro, ¿eh? Si comenzamos con el revólver. Ahora un reto más difícil para el revólver, una prueba de 15 metros. Es decir, que a mí mi mamá vi ¿cómo no me En la caja seguro. En la caja de... Aquí. 2, 3 y 4. Esa estaba anteriormente. Ah, bueno. Ya tiene. Es muy complicado realmente, ¿vale? Porque... Foca aquí. Foca aquí. A ver, Bueno, en el tobillo le da. No, pero es de decir que esta réplica, vale, a 15 metros es un poquito más difícil de la cual esta réplica está en para 5 hasta 15, pero ya tiene que ser bueno, o afinar un poquito más, ¿vale? Porque es muy complicado darle a un objetivo tan chiquitito, ¿vale? Como a 15 metros. Pues mi gente, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que les haya molado. Like para más vídeos de este estilo, para seguir probando réplicas y seguir mostrando un poquito cómo avanzar en el mundo del iPhone. Pasaremos con equipaciones y demás cositas que pueden ser interesantes, así que lo voy a decirlo. Aguacate. Ya cuando disparo la cámara y se por aquí. Vale, sería bueno. Me están llamando. ¿Es el cargador? ¿Es el cargador? ¿Sí? ¿Cómo? Espera, hay que cogerlo. ¿Sí? ¿Tienes que ver para el siguiente vídeo? ¿Quién es? ¿Cuánto? Increíble. No me lo puedo. Increíble. 30 likes. Cargador de 26. 30 likes. Sí, bueno, sí, te lo debo comprar para yo vivo por ahí, no te lo comprar. Bueno, Chavales, pues hasta aquí el vídeo de hoy, vale, espero que os haya gustado. 30 likes para más vídeos y nos vemos en la próxima. ¡trapecio! Swish, swish, bish.